trabahador, no, no. Dahil konti lang yung mga nagtatrabaho, kaya ipanalangin nyo na magpadala pa ng maraming trabahador. Sino? Siyempre, yung may-ari ng lupa. Yung may-ari ng farm. Kasi marami raw ang aanihin, konti yung mga umaani. So, ibig sabihin, ang may-ari ng farm ay ang Diyos. Nasa sa Kanya kung gusto niyang magdagdag ng trabahador. Nasa Kanya kung nakikita niyang kulang yung mga trabahador niya. Kaya pag ganon, siyang mamamahala nito. Hindi ka mag-a-apply. Kasi siyang tumatawag sa mga gusto niyang makasama sa kanyang farm. Ano naman gamitin nating salita o kataga dito. Ang ganyan ko pong nakikita yung buhay namin bilang pare. Hindi lang ako nag-apply sa seminaryo, kundi para sa aming lahat na ngayon ay naglilingkod sa simbahan bilang pare at bilang madre. Ito'y isang bokasyon, isang pagtawag ng Diyos para magtrabaho dito sa kanyang farm na ito, ang simbahan. Hindi lahat ng mga nag-aambisyon o nag-a-apply dito matatanggap kasi yun lang mga tunay niyang tinawag at gustong makatrabaho, makasama sa tabang ito, gawain ito, ang makukuha para dito, para sa misyon na ito. At kung minsan po, makikita mo naman ika nga, hindi lang naman pagpapare at pagmamadre ang bokasyon. Kung minsan, He will be calling you to a different life of service. Hindi ka nakapagpare, hindi ka nakapagmadre, hindi ka na tinawag ng Diyos. Kundi, He could be calling you to a different service in the church. Kasi siyang namamahala sa simbahan. Itong kanyang farm. Siya pa rin ang namamahala dito. Kaya hindi mawawalan ng trabahador ang simbahan. Kasi the management, the owner, hindi titiyakin niyang may kikilos at gagalaw para sa mga misyon at gawain sa loob nitong simbahan. Kaya dito po, kahit kami mga pare, konti. Halimbawa, dito lang sa parokya natin, mga 15 chapels, o kasama to, ako lang mag-isa, at ilang kayang populasyon, baka maabot ng mga 20,000, tapos mag-isa lang ako. Pero kahit mag-isa lang pare, marami namang tinawag ang Panginoon para maglingkod din sa iba't ibang pamamaraan. Tulad ng mga EMDC, sana makita niyo yan bilang hindi kayong pumili dyan, hindi kayong nag-apply dyan sa likod ng paglilingkod niya ngayon. It was God who chose you. It was God who called you. Pati yung mga nagbabasa. Hindi yung parang may utang ng loob ang Panginoong Diyos sa inyo kasi nag-apply ka para magbasa, para kumanta, para mag-serve. Hindi. Kundi siyang pumili sa inyo, tumawag sa inyo para sa inyong konting kaalaman at kakayahan. Maging kasangkapan niya sa simbahan. Kasi siyang may-ari nito, kaya siyang mamamahala at siyang magdadagdag kung magkukulang mga trabahador. Kaya ito po sa atin dito ngayon, makita natin sana, God is the one in charge of the church, of His farm. At tayong mga nasa loob na ng simbahan na naglilingkod, sana makita nating maliwanag. Kaya ka nandiyan. Hindi dahil pinili mo yan, pinili mo lang. Dahil magaling ka. Dahil pinakamabait ka. Hindi. Kundi it was God who called and chose you.
At kahit na hindi ka qualified, He qualified you for the work. Amen. Ngayon ay ating idulog sa panating mga kahilingan, tayong lahat na mga tinawag ng Panginoon para makasama niya sa kanyang ubasan, sa kanyang bukid ng misyon, ng gawain. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, tuburan mo kaming magsalita, King lagyo mo. Ginoo, tuburan mo kami magsalita, kinlagyo mo. Para ka rin sablang pinili ning Ginoo, ban tumipon king kayang pupul, karing karelang pamagobra king obra ning Ginoo. Dapdan da sana agpangking paralan ning Ginoo, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, tuburan mo kami magsalita, kinlagyo mo. Para ka rin pamuntok ning kay katang bansa, maging epektibo no sanang talapangasiwa ning Ginoo, kapamilataning upayang pigkatiwala na karelo, para king ikasulong ning memalen, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, tuburan mo kami magsalita, kinlagyo mo. Para ka rin daralan kasakitan, ding ating kapansanan, ding daranop at alang atok nangan, manakit ka sanang tunay alagad ning Ginoo, ban sumaup at munyekas nawan karelo, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, tuburan mo kami magsalita, kinlagyo mo. Para kay katangan makatipon keti, ing pamamamitang kapayapan king metong at metong, tanda na sana ning atintaping kapayapan king Diyos, karin para tang tao, at king kay katang sarili, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, tuburan mo kami magsalita, kinlagyo mo. Ngayon po, doon tami sarili tang kapagnasan. Uy pa, ituro mo kesa ng emanalig, karing material abage, potang gaganap kami king obrang espiritual. Mabiyasa kesa ng mababalisa, paulining tibanjan. Ingkalukan, ituro na kesa ng mikamatibe kasalpantayanan keka, ating malugod mong kabyasnan. Tiyadan miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Dito po mag-offer, magpilatan na po kinlikutan. Manalangin kay pakamalang kapatid, baniting kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, ipang lubos mayupaya. Tanggapan na sanang Ginoo itindaon karinggamat mo, king kapurit ikaligaya ng kinlagyo, ning kataming kasaplala at ni mabilog na Santa Iglesia. Uy, paming miglalang, sapan mo keng tuki, king alimbawa ng San Jeronimo,
King pamibulemi, king kekang amano, lalo misa nga sa jing kekang sarili, king pamiyampang kaniting sakripisyo ng kaligtasan. Tinganadon mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kay kayo, At kaya ka at timorin. yat nayorem puso yu. Makayat na king ginu. Pasalamatan tayong Ginoo, Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matuli, ding pasalamatan dakang parati at numang kaninoy pa, Diyos king alangang galubos mayupaya. Hing ligaya ring santo, ligaya mo muna man. Watang parangalan ming karelang merito, parangalan mi sarili mong kalam. King bira kete king yato, dirian mo king atularan mi. King pamakisamakda karing banwa, ipagkalub mo kaya kaming karelang pamakakadaguran. Karing panalangin da, para king kaya kang Santa Iglesia, pagkaluban mo king sikanan at kambilan. Iting maulang kapulungan, daring talapatutu, agaganda kaya sanang sumulong king tagumpe, ban makirake karela king korona, ningalang kapusan na ligaya, kapamilatan ng Jesucristong ginumi. Nulinita, kambering koro, ring sablang anghel, karing banwa, daralit ming kekang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian keka. Banal ya ing ginu, Diyos sa may paya, mipnuya ing banwa ating yato, king kiyakang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang kinlagyo ning ginu, o sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa ating king Espiritu mo, ban para kaya kami madyari lang katawan at daya, ng ginuming Jesucristo. Bayoy may daong kusang loob, king pamaylasa at kamatayan, kinuaning tinapit, kaya pasalamat siya kaya ka. Piraso at binyene, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya itikongan at kananya. Iting kanakong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman, kibaning apunan, kinuaning kalis, pasibayang kaya pasalamat kaya ka. At binyining kalis, kaling kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ko nga, minum ko kaniti. Iti yung kalis yung kanakong daya, yung daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu, para kaya kahit para karisab lang tao, ban keta may patawaran na rin kasalanan. Dato niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Gaganakan mi oy pa, ing kamatayin at pamanyubli ng may biyen ng anak mo, darami kaya kaiting tinapi ng biyating kalis ng kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Papakmabaming pagamwa mo, king i kaming hansa ng misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ng Banal Espiritu. Ganakan mi oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yatu, ban may ganap yakin lugod, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ating sablang pari. Gana ka muna naman di kapatid ning pepainawan at maninayang sabing miye, lalo na di Jose at Rosita, ading alapang mayang mo na biye. Tanggapan mo sana king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bilang hangga. Ban kaya benang Maria, imbirendo ng Diyos, kambe ng San Jose kayong esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimal mong kaburian, king kaya kabaning panawun, purienda kat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kayo, ipang mayupayang tuto, kagumning Banal Espiritu, pupurienda kat parangalan, manggaman king alanganga.
Dagom kapanililugod king ipa karingamanong tiro ng Ginoo kaya katamo. Datangin kayayanmu, ni pamituan ilupmu katisu, ni pantiban mo, ni pamituan ilupmu, ingkakanani Aldo, ibiemu ke kami Aldo Heli, amponi patawatmu ke kami, salami ke ang piling pa mamatawad kasala ke kami, mangayemu ke paisamu Yesu, nei kapusti Igabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panabun mi, ban king kasaupan ing kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at biligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, kimpanyatang ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. Kayarian, ating kayo ating di kaya manggamanti alanang ka. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan na lakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, ng luwen mo yung kasalpantianin kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan agpangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ni Ginoo mantabi sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka mo rin. Ting mi kakapatid, mi pupugayin tamang ining kapayapan. Kapayapan kaya kayo nga po. Kapayapan, nasa tingin lalaki.
King Cordero ng Diyos, imilalako king kasalanan ng yato. Noon tamang may yaos king hapunan ng Cordero. Ginoo, eg matampang tanggap kaya ka. Dapat sa kasmi nga naman naman, kumayap na ako. Siklod tamo po. Panalangin kang San Jose, itangan po. Bapo talalingap ning talapagligtas, esposo ning nawa na Birhen Maria, kaya ka in Diyos penibalane ing anak ng bugtong, kaya ka in Maria binili na ing kapanaligana, kambe mo i Kristo, mi katawan niyang tao. Nuwan a San Jose, kaya kami mo naman, ipakit mo metong kang ipa, at tayran mo kami, kindaklat ning biye.
Adwan mo para kaya kami ing grasya, pakalulu, ang ponsi ka ng pilbluban, at ipanwalo mo kami, karing sablang morok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamangan po. O mapamakalulu ang pamapagmalasakit ay pami, lalapit kami keko, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keko, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalan dakal ang kasakitan kaya kami, at may kamaten na karindakal at tao. Adwan mingi ni keko, ing balikdan mo kaming may punlugod, at yatsyat may kaya kami, ing makaulo mong gamot. Ing takot may sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantiyanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, at tabayanan mo lo, ring taong may tutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampot king pangakalat na. Ipanalangin mi lo, ring pekapon mi pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at inggawan dayti e makasadikot, at bukod mong para king kapakanan ding memalin. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila rin doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap para karing masakit. E mula paboren miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo la retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mayang unabye. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabi-yabi, para king kakayap ning sabla, at ban makasawap kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana pauli ning masabal, at pamagmalasakit mi para king metong at metong, mikabyus kami nga lang kasasagkulan kaniting krisis. Lain tayrana kami, king pamagbayin loob at kabanalan. Iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay indunin Diyos, e mo sana pisawili ing aklis mi keko, king kagulanan mi, nune bagpus mo kami ikabos kisablang panganib, o maligaya at kanumanan na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. San Jeronimo, Ipanalangin mo kami. Patulo naming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. To'y paming malugod, busan mong iting banala, ikaristyang tinggap mi, kaniting kapyasan ng San Jeronimo, palablabano ring puso, ding sablang sasalpantaya keka. King pamagaral mi, karing banal mong turu, at talasas miya sana, ing ebanghelyong tutukyan mi, at miras na keman sana, king bie alanganga. Itiyadan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Yung ginuman tabi kaya kayo, At kaya ka timorin. at bendisyonan na kayo ng Diyos sa may pahintuto, ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu, Amen. may yari ng kaya katang kapag masusyan, umeta ng enig ang lugod, at kapayapaan ng Kristo. Salamat, King Diyos. King Diyos. Dakal po salamat at maya po oras kaya kaingan. Gandang araw, maraming pong salamat.
sarili lamang. Walang sinuman ang namamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipo ng Diyos na kapiling niya. A relevant church, a church of the poor, a church with missionary disciples. Deni ding nasa tamong patingkaran, keni king Archdiocese of San Fernando, anting kapagmasosyan, king Banuang 2021, bilang banuaning misyon. Iting banwa amika temang, Missio ad Gentes, o misyon karing sabla, makapitnaya karing atlong dake, mayakit, migising, at milablab. Ing mumunang dake, ing mayakit, mipagmasosyan niya karing balang parokya. Kilub ning siya madomingong nobena, balikan tala ding milabas sa banwa, na meging kapagsadyan para king banwang iti. Ing nobena mag-umpisaya king September 19 at mapupusyo king November 14. Ing kaduang dake, ing migising, maganapyo karing balang vikaryo. Mika online assembly nung nu akit tamu, ing bunga ning misyon tamu karing pakakalulo king Archdiocese. Damdaman tala ding mapilan a testimonya, iba't karing kapatad tamong mi pagkalaman king Cruzada de Penitencia y Caridad. Ding survivors ning Mount Pinatubo eruption, ding kapatad tamong Aita, at ding mitatatag karing basic ecclesial communities. Katataulian, ing katlong dake, yapin ing milablab, o mipagmasusyan king mabilog ay Archdiocese. Bilang pamupos king pabanwang kapigaganakan, king limandalan a banwa ning pangatatag ning Kristyanismo, abe-abe tamong makiramdam, karing miyaliwang lupa ning misyon. Iting kapagmasusyan, mayariya, king metong abanal amisa. Para kareng aliwa pang anunsyo, dikil king kapagmasosya na ini, manatili tamo pong makatutok karing social media accounts ning Archdiocese of San Fernando. Agkatanda kayo nga pong tumagon karing kakatamong kapagmasusyan, king physical mang paralan, o king kapamilatanda ring kakatamong official broadcasts. Abi-abi tamong manalangin para king kaligtasan ding sabla kaniting pandemya. At bendisyonan na kayo po yung may painggan ng Diyos. Ngayon pa, ang po ng anak, ang po yung Espiritu Santo.